السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Ramazan ayı sona ermektedir. Bugün bazı yerlerde belki son oruç olacaktır ve bizim burada yarın son oruçtur. Allah-u Teala'nın buyruğuna göre sayılı birkaç gün geçmek üzeredir. Aramızdan birçoklar bu günlerin feyzinden feyiz almış olacaklar. Bazı kimseler bu günlerde yeni tecrübeler dahi kazanmış olacaklar. Şimdi böyle bir çaba sarf etmemiz lazım. Bu feyiz, bu bereketler, bu yeni manevi tecrübeler bizim hayatımızın parçası haline gelsinler. Ve Yüce Allah'a doğru ilerleyen bizim adımlarımız şimdi burada durmasınlar. Aksine ebediyen ilerleyen adımlar olsun. Ve her adım sayısız bereketleri toplayan bir adım olsun. Bugün Ramazan'ın son cumasıdır. Aramızdan çoğu Allah-u Teala'nın lütfuyla çok büyük önem vererek cuma kılmaya gelirler. Ancak birçok kimseler olacak ki bugün Ramazan'ın bu son cuma gününü ne çok önem verirler. Önem vermekte olacaklar. Dünyada Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi cemaatler çok ilerlemişlerdir. Değişik tabakalardan insanlar cemaate katılırlar. Eski terbiyenin etkisi dahi vardır onlar üzerinde. Bazıları öyleleri dahi vardır ki genellikle yıl boyunca Cuma'ya o kadar önem vermezler.
Fakat Ramazan'ın son cumasına çok önem verirler. Ve Müslümanlar da var olan genel düşünceye göre onlar zannederler ki bu cumaya katılmak ki veda cumesi olarak Müslümanlarda bu meşhurdur. Buna katılmak onlara geçen yılın bütün günahlarından ve eksikliklerinden ve zaaflarından necat verdirecek. Necat verdiren olacaktır. Ve bütün yıl boyunca yapılan ibadetlerin hakkı bu cumaya katılmakla belki eda edilmiş olacak. Yapmadıkları ibadetlerin. Öyleler az dahi olsa ben onlara hatırlatmak istiyorum. Onların hatırda tutmaları lazım. Bu cumaya katılmakla bizim hayatımızın gayesinin hakkı eda edilmez. Yüce Allah'ın kelamından Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğundan bu ispat edilmiştir. Resulullah'ın buyruğundan bu ispat edilmiş bir sözdür ki yalnız son Ramazan'ın bu cumasını kılmak insanın necatine vesile olmaz. Onun için yalnız eğer insan necata kavuşmak istiyorsa buna katılsın. O zaman insanın dünyası ve ahireti kurtulur. Bu hiçbir yerde ispat olmaz. Kısacası bizim gençlerimizin dahi ve aramızdan cuma eda edenler konusunda, etme konusunda tembel davrananların dahi hatırda tutmaları lazım. Gayrı Ahmedilerde eğer veda cümlesinin bir düşüncesi varsa olabilir. Fakat Ahmediye cemaatinde Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına göre veda cümlesinin bir düşüncesi yoktur ve olmamalıdır. Evet, eğer bugün cumada önemli katılanların kalbinde öyle bir düşünce varsa, öyle bir düşünce doğarsa, ben bugünden söz veriyorum, kendi zaafımı uzaklaştıracağım. Cuma'ya katılma işimden dolayı ben o günahı işledim. Gelecekte ben onu uzaklaştıracağım ve gelecekte önemli cumalara katılacağım diye söz verirse, o zaman şüphesiz bu cumanın önemi vardır. Hatta bu günün önemi vardır. Ve yalnız cuma bereketli değil kendisi için, ancak cuma aksine bu pak değişiklikten dolayı böyle bir insan için bu saniye ki içinde temiz bir değişiklik doğdu ve kalbinde bir söz, bu düşünce söz yarattı. Ben Allah-u Teala bir niyet yarattı. Ben Allah-u Teala'nın buyruklarına önem vereceğim ve ona bağlı kalacağım. Öyle bir insan için bu gün ve bu saniye Leyletul Kadir haline gelecek. Kadir gecesi, karanlık bir geceden sonra onda manevi bir nur doğdu. Pardon. Geçen Cuma hutbemde de söylediğim gibi Hz. Mesih Maud Aleyhisselam söylemiştir. İnsan için Leyletul Kadir kendisi pak değişiklik yaratarak Allah-u Teala'ya dönerse o da bir Leyletul Kadir'dir. Onun buyruklarına göre amel etmeye karar verir. Bizim cuma önemi konusunda Yüce Allah ne buyurmuştur? Bu demin okuduğum ayeti kerimelerde Yüce Allah birinci ayeti kerimede şöyle der: Ey inananlar, cuma gününün bir kısmında namaz için çağrılırsanız Allah-u Teala'nın zikrine ilerleyin
ve ticaretinizi bırakın. O sizin için daha hayırlıdır. Eğer bilginiz varsa. Sonra ikinci ayette Allah-u Teala dedi ki namaz eda edildikten sonra yeryüzüne yayılın ve Allah-u Teala'nın lütfundan arayın ve Allah-u Teala'yı çok zikredin ki başarıya ulaşasınız diye. Bundan açık belli oldu ki Yüce Allah Cuma'ya katılmak ve bütün dünya işlerini arka planda tutmak için Allah-u Teala'nın takvasını kalbinde tutarak buna katılmayı bize nasihat etmiştir. Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde Ramazan'ın cumaları yahut Ramazan'ın son cumasına katılmayı emretmemiştir. Aksine bir tahsis yapmadan cuma namazının önemi konusunda dikkatimizi çekmiştir. Dedi ki her cuma önemlidir. Onun için eğer mümin iseniz, eğer iman iddianız varsa o zaman cumanın günü sizin için genel günlerden daha üstün olmalı. Allah-u Teala'nın zikri için bu özel olarak tayin edilmiştir. Bugün de kendi işlerinizden, ticaretlerinizden ve işlerinizden uzak durun ve onu bırakarak buna katılın. Ya eyyühellezine amenu diyerek şuna basa basa söyledi. İman için gerekli olan şart cumanın eda edilmesidir. Ve bu pek önemli bir şarttır. Her cumaya katılmak. Onun için bir özür olmadan katılmayanların kendi imanını dahi aldırış, ona dahi düşünmeli. Cuma'ya geç olarak gelenlerin dahi düşünmeleri lazım. Eğer kendi işlerinizi toplamak istiyorsanız işinden zamanından önce toplayın onları. Siz Cuma için çağrıldığınız zaman Cuma'ya gelenler, burada her birimiz biliyoruz, bir saat bir de Cuma saati vardır. Değişik ülkelerde değişik zamanlar vardır. Onlar orada tayin edilmiş olurlar Cuma saatleri her ülkede. Burada özellikle Avrupa'da yolu dahi hesap etmek lazım ve ona göre hazırlıkta bulunmak lazım. Bu ülkelerde trafik ve park meselesi dahi vardır. Onu dahi hesapta tutmak lazım. Özellikle kalabalık olunca bütün bunları mutlaka Cuma günü düşünmek lazım ve zamanı hesap ederek çıkmak lazım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'ya ilk gelene çok sevaba nail olacağını beyan etmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Cuma günü Cuma'nın her kapısında melekler dururlar ve onlar Cuma'ya ilk gelenlerin ismini yazarlar ve böylece Cuma'ya gelenlerin fihristi hazırlanır. Öyle ki imam kendi hutbesini bitirir. O melekler kendi defterlerini kapatırlar. Onun için her gelenin camiye gelmesi için ve zikre ilahi için Cuma günü özel bir sevabı vardır. İmamı beklerken ve hutbe esnasında dahi onlar bu sevaptan pay almakta olurlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'ya önem vermeyenleri uyarmıştır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim bilerek 3 Cuma günü Cuma'yı terk ederse Allah-u Teala onun kalbini mühürler. Bu önemi her birimiz hatırımızda tutmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir yerde buyurmamıştır ki Ramazan'ın son Cuma günü çok önemlidir. Aksine bütün cumaların önemli olduğunu beyan etmiştir. Hatta bir hadis vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Müslümanlar
Cuma günü Allah-u Teala sizin için bayram yapmıştır. Onun için bu güne önemle yıkanarak hazırlanın. Bu önem vardır. Her cumanın önemi vardır. Bu bizden ister ki biz her cumaya böyle bir önem verelim. Bütün işlerimizi terk edelim. Bütün işlerimizden ve ticaretlerimizden uzak duralım. Bir paydos yapalım ve cuma namazı için camiye gelelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden de ispat edildiği gibi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl açarak bunun önemini beyan etmiştir. Bu da ispat ediyor ki müminin imanın seviyesini yükseltmek için her mümin cuma namazını kılmalı. Bu farzdır her mümin için. Yalnız bu değil. Aksine bunun olumsuz bir yönü dahi vardır. İnzar dahi vardır bu konuda. Bilerek cumayı terk edenlerin kalbi hayırlar yapmak konusunda tamamen kapatılmış olur. Kapanır. Onun için bir korku yeridir. Büyük bir korku yeridir. Tembel olanların kendilerini muhasebe etmeleri lazım. Ve hiçbir özür olmadan bu tembellikleri terk etmeleri lazım. İslam dini yalnız bize zor yapmaz. Bu güzel bir dindir. Bunda yalnız uyarı yoktur. Sertlik yoktur. Şiddet yoktur. Ama söylediğim gibi eğer caiz özür varsa o zaman evet. Ama eğer caiz bir özür olmadan birisi gelmezse ona ceza verilir. Caiz özür olmadan cumayı terk etmek yasaktır. Bu caiz özrün dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem apaçık beyan etmiştir bu özürleri. Kimler vardır ki onların özürleri olabilir? Dedi ki her Müslüman için cemaat ile cuma namazı eda etmek farzdır. 4 istisna dışında. O 4 insanlar, istisna edilmiş olanlar köle, kadın, çocuk ve hasta. Bunlar müstesnadır. İslamiyet'in güzel talimatı budur. Mecburlar ve caiz özürlüleri Allah-u Teala onlara izin verdi. Bu değil ki her kadın, çocuk ve hasta ve köle kendi sahibine bağlı, emrine bağlı olanlar eğer gelmezse onların kalbi siyah olacak. Bunlar müstesnadır. Bunlar için denmemiştir ki onların kalbi mühürlenecek. Kadınlara gelirlerse iyidir. Cemaat ile namaz, cuma dışında da 5 namaz vardır. Onlar yalnız camiye gelmek ve eda etmek erkeklere farzdır. Kadınlar dahi camiye gelsinler, bu gerekli değil. Fakat cuma için eğer kadınlar gelirlerse çok güzeldir. Eğer gelmezlerse bir zararı yoktur. Fakat bazı kadınlar gelirler, küçük çocuklara dahi olur onlarla birlikte. Onlar geldikleri zaman bazen huzursuzluk yaratırlar. Sonra bazı kadınların diğer işleri dahi olur, evdeki işler. Onun için onlar evde kalabilirler, izin vardır. Çünkü küçük çocuklu kadınların söylediğim gibi onlar huzur yaratırlar, onların gelmemeleri lazım. Gelebilirlerse, kolaylık varsa da yine gelmemeleri lazım. Diğer namaz kılanların namazında ve hutbede o zaman halel olur bundan dolayı. Yalnız bayram namazına gelmek her kadına farzdır. Eğer namaz kılmazsa yine de hutbeyi dinleyebilir. Aynı şekilde köleler vardır. Onlar kendi sahibinin elinde mecbur olurlar. Fakat bugünlerde bir köle yoktur. Eski zamanlarda kölelik düşüncesi vardı. Bugün artık bu çağda o yoktur, o düşünce. Bir işte çalışan insanlar vardır. Fakat onlar köle değildir. Köle zümresine katılmazlar. Onların dahi kendilerini bu özürden dolayı kendilerini köle saymamaları lazım.
İlla ki birisi çok mecbur olursa o başka. Sahibi sert olursa, işveren ve ona izin vermezse ve bir gelir kaynağı yoksa ve ondan sonra açlık ve iflas ile baş başa kalmak tehlikesi varsa bu durumda istisna olabilir. Bu ıztırar durumudur. Ve ıztırar durumunda haram yemeye dahi bazen izin verilir. Fakat bu ıztırar durumu dahi genellikle olmaz. Eğer maliklere denilirse, ister Hristiyanlar dahi olsa zaman bakımından yahut bir cumayı terk ederek ikinci cuma günü gelmeye izin verirler. Öyle birçok Ahmedi vardır. Bana anlattılar. Onlar cuma izni olmadan dolayı kendi işini bıraktılar. Allah-u Teala eskisinden daha güzel bir iş verdi onlara. Onun için eğer biz bunu gözümüz önünde bulundurursak, biz cumaya önem vereceğiz ve sonra dua dahi edersek, eğer sert durum varsa ve cuma zayi oluyorsa Allah-u Teala kolaylık yaratsın. O zaman Allah-u Teala kalp sancısıyla yapılan duaları kabul ederek bir yol çıkarır, bir kolaylık verir. Aynı şekilde küçük çocukların dahi cumaya gelmemeleri lazım. Onları getirmemek lazım. Çünkü onlar vasıtasıyla namaza halel gelir. Kadınlardan daha önce bahsedilmiştir söylediğim gibi. Onları getirmeyin. Bazen erkekler getirirler. Onların dahi dikkatli davranmaları lazım. Yahut eğer getirdilerse o zaman çocukların kısmında onları otursunlar yahut kendileri dahi orada otursunlar. Kısacası bu 4 istisna vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları beyan etmiştir. Bunlar dışında her bir insanın cuma namazına gelmesi farzdır. Her birisinin. Ve cuma gününe önem vermek farzdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son kamil ve mükemmel şeriyet getiren bir peygamberdir. Öyle bir talimat getirdi ki kulu Allah-u Teala ile birleştirir. Kendisine inananların yüksek manevi seviyesini görmek istiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değişik yollarla buna dikkatimizi çekmiştir. İnsan nasıl kendi günahlardan kurtulmaya çalışmalı? Nasıl Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışmalı? Nasıl kendi hayallerine müstakil kılmaya çalışmalı? Nasıl kendi doğuş gayesinin hakkını vermeli? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki 5 namaz Cuma'dan Cuma'ya ve Ramazan'dan Ramazan'a bunlar arasında olan günahların kefareti haline gelirler. Ortadan kaldırırlar. İnsan büyük günahlardan kurtulduğu müddetçe. İşte budur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizim için yol göstermesi budur. Bu yalnız bizi günahlardan korumakla kalmayıp aksine bizim için bağış vesilesi dahi olur. Maneviyata dahi bizi ilerletir. Her kim gerçek manada bir namazdan sonra ikinci namazı düşünürse hiçbir günahkar zalim diğer insanların hakkını gasp edenler onları böyle davranamaz. Düşünmeyecek ki ben namaza gideceğim diye düşünecek. Namaz kıldıktan sonra gelsin ve günah yapsın, bu mümkün değil. İnsanların hakkını yesin, diğer insanlara zulüm etsin, bu mümkün değil. Eğer böyle birisi varsa, böyle yaparsa onun namazı namaz değildir. Büyük günahı işleyendir o. Gasp eğer birisi varsa, diğerlerin hakkını gasp eden, onun namazı Allah için değildir demek ki. Kendi günahları göz önünde bulundurarak değil. Öyle namaz kılanlar vardır. Onlar öyle namaz kılanlara katılırlar ki onların namazları kendileri için helaket vesilesi olur.
helak olma vesilesi olur ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 5 namaz diyerek şuna dahi dikkatimiz çekti. Bu 5 namaz size farzdır. Ve bunları bütün şartlarla birlikte eda etmek sizin için farzdır size. Allah-u Teala'nın ileri sürdüğü şartları. Aynı şekilde Cuma'ya dikkatimizi çekti. Cuma'ya katılarak sizin içinizde bir hayır hissi doğmuştur. Hayırdan dolayı ve Cuma hutbesinden dolayı onu 2. Cuma'ya kadar zinde tutun. Ona göre amel etmeye çalışacaksınız. Çalışmalısınız. Eğer bu böyle olursa o zaman bir Cuma'dan 2. Cuma sizi kötülüklerden sizi necata kavuşturacak. Bizim günahlarımızın bağışlanması için vesile olacak. Burada dahi bir Cuma'dan 2. Cuma diyerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her Cuma'nın farz oluşunu ve önemini beyan etti. Sonra aynı şekilde Ramazan'ın önemini beyan etti. O zaman hayıra bağlı kalmak ve durmadan bağlı kalmak insanı günahlardan korur. Onun için namazların hakkını dahi eda etmek gereklidir. Cuma'nın eda edilmesi dahi gereklidir. Ve Ramazan'dan dahi var olan şartlarla birlikte feyiz bulmak insana Ramazan'da hangi hayır varsa o hayırları insana verdirir. Eğer gerçekten takvaya sahip olacaksak bunlara mutlaka bağlı kalmalıyız. Eğer Allah-u Teala yaklaşmak istiyorsak bunlara mutlaka bağlı kalmamız lazım. Günahlarını affettirmek istiyorsak Yüce Allah bize bir yol göstermiştir. Ona göre amel etmeliyiz. Bu işler için bize Allah-u Teala günlük bir buyruk verdi. Haftalık buyruklarda ileri sürdü ve yıllık buyruk dahi ileri sürdü. İnsanın manevi ıslahı için gereklidir bu. Ve bu derecelerden geçerek her kim ilerlerse o Allah-u Teala'nın mağfiretini kazanacak. Daha aydınlanarak bu açıldı ki bunlardan Cuma'nın ne kadar önemi vardır. Yıl sonunda manevi ilerleme programında Allah-u Teala Ramazan ayını tutmuştur. Veda cuması değil yani yıldan sonra bir tek cuma kılın değil. Aksine Ramazan'ın bütün ayını ileri sürmüştür Yüce Allah. Cuma'nın bereketlerinden feyiz bulmak için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her 7 gün sonra gelen Cuma'nın önemli olduğunu ve bağış vasıtası olduğunu beyan etmiştir. Onun için her gelen Cuma bizim için şehadet veren olmalı. Biz Allah-u Teala'nın korkusuyla bu günleri geçirdik ve öyle bir amel yapmadık ki Allah-u Teala'yı gücendiren olsun. Yahut bilerek öyle bir amel yapmadık ki Allah-u Teala'yı gücendirsin. O zaman Yüce Allah küçük ve eksiklikleri, günahları affedecektir. Her cuma Allah-u Teala'nın huzurunda şehadet verir. Bu kul genellikle korkarak bu günleri geçirmeye çalışmıştır. Aynı şekilde günlük namazlar vardır. Eğer Allah-u Teala'nın rızasını göz önünde bulundurarak eda edilirse bizim hakkımıza şehadet verecekler. Ve aynı durum Ramazan'ın orucunun durumu dahi aynen böyledir. Kefaretin anlamı budur.
Bu ibadetlerin şehadeti bizim hakkımızda olarak bizim için bağış vesilesi olacaktır. Sonra Cuma'nın önemi ve onun güzelliği konusunda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde şöyle dedi ki, günlerden en iyi gün Cuma günüdür. O gün bize çok salavat okuyun. O gün sizin bu salavatınız bana sunuluyor önüme. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okumanın Allah-u Teala'nın emri vardır ebedi olarak. Bu salavat Resulullah'ın önüne sunuluyor. Bu da ebedi olaraktır. Bir gün değil ki bunu beyan ettiği zaman o zaman için idi. Hayır. Ebedidir bu emir. Bu da cari bir berekettir Cuma'nın. Hiçbir yerde zikredilmemiştir ki veda cümlesinin salavatı Resulullah'a sunulacak. Aksine her Cuma günü sunuluyor Resulullah'ın önüne. Aramızdan şanslıdır öyleler ki bu feyizden feyiz bulurlar. Ve salavat okuyanlara katılarak Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarına sahip olurlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Kısacası bereketler bunlardır. Bunları elde etmek için her birimiz çaba sarf etmeliyiz. Yüce Allah dahi çok bağışlayandır. Der ki, Cuma'nın önemini göz önünde bulundurarak onun hakkını verirseniz, kendi işleriniz ve meşguliyetlerinizi Cuma için Allah-u Teala'nın lütuflarını elde etmek için bunları arkaya atarsanız, o zaman manevi olarak siz ilerleyen olacaksınız. Ancak maddi lütuflardan dahi mahrum kalmayacaksınız. Cuma namazından sonra kendi işlerinize geri dönün ve Allah-u Teala'nın lütuflarını arayın. Bu ikinci ayette aynısı beyan edilmiştir. Yüce Allah sizin işlerinize bereket indirecek. Kısacası bu dahi bir garantidir. Yüce Allah-u Teala'nın lütfundan insanın işi bereketlenir. Eğer onun için az insan Cuma namazı için Cuma için fedakarlık yaparsa Allah-u Teala'nın lütuflarına nail olacak. İnsan Allah-u Teala'nın rızası için belli bir zaman kendi işini geciktirirse Allah-u Teala bütün işleri süsleyendir o. Bütün güçlere sahip olandır. O sizin dünyadaki zararları dahi tamamlayacaktır. Ve ticaretlerinizi, işinizi bereket verendir ve size lütfedendir. Sanki bunu dahi buyurdu. Bir müminin dünya kazanması dahi Allah-u Teala'nın lütuflarından bir tanedir. Allah-u Teala dünyayı kazanmak yasak etmemiştir. Aksine kesin yer ve zaman vardır bir iş yapmanın. Onu yapmaya dikkatimizi çekmiştir. Bu lütufları elde etmek için siz bir çaba sarf ettiniz. Cuma namazından sonra yapın. Ve Allah-u Teala'nın merhametinden ve lütuflarından payı alın. Fakat unutmayınız. Bu dünyalı işlerine rağmen Allah-u Teala'yı unutmayınız. Allah-u Teala bunu dahi buyurdu. Hatta Allah-u Teala'nın zikrinden kendi dillerinizi meşgul edin. Dünya işleriniz dahi Allah-u Teala'nın rızası ve buyruklarına göre olmalı. Bir aldatma, bir yalan, bir tembellik olmasın. Eğer bunlar varsa sizinle birlikte o zaman yine günahkarsınız. Allah-u Teala'yı hatırlamıyorsunuz. Allah-u Teala'nın zikri sizi bunlardan koruyan olmalı. Geçen hutbemde de zikri edildiği gibi her iş yaparken şunu düşünelim. Allah-u Teala beni görüyor. Bu böyle düşünürsek
o zaman Allah-u Teala'nın zikrinin hakkı dahi verilecek ve sorumluluklarımızın hakkı dahi insan iyi bir şekilde ödeyecektir. Bugünkü gün eğer bunu önemli kılmak istiyorsak buna göre önemli bunu kılmaya çalışmalıyız ki biz bugün yahut yarın bir yıl için Ramazan'ın ibadetinden çıkıyoruz. Fakat Cuma ibadetinden bir sene için çıkmıyoruz. Aksine gelecek Cuma dahi bizim için önemlidir. Nasıl ki bugünkü Cuma'dır. Ve zaaflar ve eksiklikler aramızda geçmişte var idiyse gelecek için biz onları uzaklaştırmaya söz veriyoruz. Eğer böyle bir düşünce olursa o zaman biz Cuma'yı veda etmekte olmayacağız. Aksine kendi kötülükleri, zaaflarımızı, eksikliklerimizi ve tembelliklerimizi veda ederek onlardan ebedi olarak kurtulmak için Allah-u Teala'nın sığınmasına girmeye çalışan olacağız. Ve Ramazan'ın bereketlerinden dahi fayda bulmak budur. Ramazan'da bizim yapabildiğimiz hayırlardan eğer biraz onları çoğaltarak değil ise de en azından onlara bağlı kalarak gelecek Ramazan'ı bekleyelim. Öyle bir düşüncemiz olmasın ki biz Cuma'yı veda ettik. Öyle bir düşüncemiz dahi olmasın ki biz Ramazan'ı veda ettik. Düşünmeyelim. Biz kendi ibadetlerimizi eda ettik. Ramazan'da biz onları yaptık ve şimdi onlara veda ediyoruz diye düşünmeyelim. Eğer öyle bir düşünce varsa bir insanın kalbinde o kendi hayatın gayesinden uzaklaşıyor ve yaratılışın gayesinden uzak olan takvadan dahi uzaktır ve her kim takvadan uzak ise o Allah-u Teala'nın lütuflarını elde eden olamaz. Sanki Ramazan'da bizim elde çalışmak istediğimiz bütün şeyleri biz zayi ettik. Ve başarı ve ihlas başarıyı Allah-u Teala söz vermişti. Biz ondan mahrum kaldık. Yüce Allah orucun emri ve buyruğu ve diğer buyruklarının eda edilmesinin neticesinin tekva olduğunu beyan etmiştir. Demin okuduğum ayetler Ramazan hakkında. Onun için bugün onu muhasebe etmemiz lazım. Biz acaba bu neticeyi elde ettik mi yoksa edemedik mi? Yahut en az böyle bir çabada ileri adım attık mı yoksa atmadık mı ileri adım? Ve biz söz verdik mi ki Ramazan'da elde ettiğimizi de bağlı kalacağız ve onu daha da çoğaltmaya çalışacağız. Çaba sarf edeceğiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize takva ve onun incelikleri konusunda detaylı olarak bize nasihette bulunmuştur. Bir yerde Mesih Maud Aleyhisselam buyurdu ki sık sık Kur'an-ı Kerim'i okuyun ve kötü işlerin listesini hazırlamalısınız. Kur'an-ı Kerim'de bazı şeylerin kötü olduğunu beyan etmiştir. Onların detaylarını yazın ve sonra Allah-u Teala'nın lütufları ve yardımıyla çaba sarf edin ki bu kötülüklerden uzak duracağız. Bu takvanın birinci merhalesi olacaktır. Kötülüklerden uzak durmak takvanın birincisi merhalesi olacak. Onun için Ramazan günlerinde biz derslehi Kur'an'ı dahi dinledik. Kendimiz Kur'an okumaya çalıştık ve onu anlamaya çalıştık. Birçok kimseler kötülükleri dahi bildik, hayırları dahi bildik. Hayırları yapmak merhalesi sonradır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki takvanın birinci merhalesi şudur ki Kur'an-ı Kerim'in kötülüklerin listesini hazırlayarak onlardan uzak durmaya çalışın. Bu onlardan uzak durmaya çalışmak ve onlardan uzak durmak takvanın ilk merhalesinde insanı getirir. İlk merhalesine.
Dedi ki şüphesiz kötülüklerden uzak durmak iyidir. Fakat ondan sonra ne vardır? Kötülüklerden oturmak iyidir. Bu birinci merhaledir takvanın. Fakat bu hayırın birinci merhalesidir. Hayır burada bitmez. Diyor ki Allah-u Teala der ki bu kadar değil yalnız. Ki Allah-u Teala bundan razı olacak. Kötülüklerden kurtulmalıyız. Ve ona mukabil hayırları dahi yapmalıyız. O olmadan insanın için kurtuluş yoktur. Eğer hayır yapmazsanız zannetmeniz ki kötülüklerden uzak durarak ben takvayı elde ettim. Allah-u Teala'ya yaklaşmak isterseniz hayır yapmadan kurtulamazsınız. Mutlaka yapmalısınız. Her kim ona kibirleniyorsa ben kötülük yapmıyorum. Bazı insanlar derler ki biz kötülük yapmıyoruz. Öyle bir insan ahmaktır. İnsanı yalnız buraya kadar getirmez ve burada durdurmaz. Bırakmaz. Her iki şıkkın tamamlanmasını ister. Kötülükleri terk edelim tamamen. Kötülükleri ve eksiklikleri tam olarak terk edin. Ve hayırları tam ihlas ile yapın. Kötülükleri tam olarak terk edin ve hayırları ihlas ile eda edin. Bunların her ikisi olmazsa necat yoktur. İşte bu Ramazan dahi ve Cuma dahi ve bizim ibadetlerimiz dahi buna dikkatimizi çeken olmalı. Biz nerede takvanın ilk merhalesinde kötülükleri tam olarak terk ettik. Orada takvanın ikinci merhalesinde bütün hayırları tam ihlas ile eda edeceğiz. Bir yerde dedi ki bu hayır değil ki ben namazlara alıştım ve namaz kıldıktan sonra ben orada oturarak birbirlerinin kötülüklerinden bahsediyorum, gıybet ediyorum, dedikodu yapıyorum ve hayır ile alakası olmayan sözler sarf ediyorum. Demek ki siz ilk merhaleyi daha kat etmediniz. Cuma gününde Allah-u Teala'nın buyruğuna göre bu duanın kabul edilişi için bir saati vardır. Cuma günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki öyle bir saat vardır ki orada dua kabul edilir. Daha önce de bir hutbede ben ondan bahsetmiş bulunuyorum. Biz öyle bir dua dahi yapmalıyız özellikle. Ramazan bizim kötülüklerden bizi tam olarak necat verdirerek ve hayır ihlas ile yapan olarak bizi bıraksın. Ve biz gerçekten takvadan yana olalım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayanlar olalım. Ve İslami talimatı hayatımızın parçası haline getirerek böyle bu güzel talimatı dünyaya anlatalım. Asıl din budur. Ki kulu Allah-u Teala ile diri Allah ile birleştirir ve bu din birbirinin insanların hakkını en güzel şekilde eda etmeye dikkatini çeker. Dua ediyorum Allah-u Teala bizi bunu nasip etsin bize. Şöyle dahi dua edin. Allah-u Teala zorluklarda bulunan bütün Ahmedileri nicat versin. Ve huzursuz olanlar Ahmedilerin huzursuzlukları yok olsun. Allah-u Teala onlara necat versin. Aynı şekilde Yüce Allah Müslüman ümmetine dahi güç versin. Onlar zamanın imamına inanarak kötülüklerden ve zulümlerden kurtulsunlar. Eziyetlerden. Birbirine zulüm edenlere mani olsun. Birbirine zulüm etmesinler ve İslamiyet gerçek şan ile her Müslüman ülkesinden dünyaya belli olsun. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله